Enfin ce jour pompeux, cet heureux jour, nous lui, qui d'un trouble si long doit dissiper la nuit. Ce grand jour, où l'hymen, étouffant la vengeance, entre le Parthe et nous, remet l'intelligence, affranchit sa princesse, et nous fait pour jamais du motif de la guerre un lien de la paix. Ce grand jour est venu, mon frère, où notre reine, cessant de plus tenir la couronne incertaine, doit rompre, aux yeux de tous, son silence obstiné, de deux princes gémeaux nous déclarer l'aîné, et l'avantage seul d'un moment de naissance dont elle a jusqu'ici caché la connaissance, mettant au plus heureux le sceptre dans la main, va faire l'un sujet, et l'autre souverain. Mais n'admirez-vous point que cette même reine le donne pour époux à l'objet de sa haine, et n'en doit faire un roi qu'afin de couronner celle que dans les fers elle aimait à gêner? Rodogune, par elle, en esclave traitée, par elle se va voir sur le trône monter, puisque celui des deux qu'elle nommera roi lui doit donner sa main et recevoir sa foi. Pour le mieux admirer, trouvez bon, je vous prie, que j'apprenne de vous les troubles de Syrie. J'en ai vu les premiers, et me souviens encore des malheureux succès du grand roi Nicanor, quand, des Parthes vaincus pressant la droite fuite, il tomba dans leur fer au bout de sa poursuite. Je n'ai pas oublié que cet événement, du perfide Tryphon fit le soulèvement. Voyant le roi captif, la reine désolée, il crut pouvoir saisir la couronne ébranlée, et le sort, favorable à son lâche attentat, mit d'abord sous ses lois la moitié de l'État. La reine, craignant tout de ces nouveaux orages, en sut mettre à l'abri ses plus précieux gages, et, pour n'exposer pas l'enfance de ses fils, me les fit chez son frère enlever à Memphis. Là, nous n'avons rien su que de la renommée, qui, par un bruit confus diversement semé, n'a porté jusqu'à nous ces grands renversements que sous l'obscurité de son déguisement. Sachez donc que Tryphon, après 4 batailles, ayant su nous réduire à ses seules murailles, en forma tôt le siège. Et, pour comble d'effroi, un faux bruit s'y coula touchant la mort du roi. Le peuple, épouvanté, qui déjà dans son âme ne suivait qu'à regret les ordres d'une femme, voulut forcer la reine à choisir un époux. Que pouvait-elle faire, et seule, et contre tous? Croyant son mari mort, elle épousa son frère. L'effet montra soudain ce conseil salutaire. Le prince Antiochus, devenu nouveau roi, sembla de tous côtés traîner l'heure avec soi. La victoire, attachée au progrès de ses armes, sur nos fiers ennemis rejeta nos alarmes, et la mort de Tryphon, dans un dernier combat, changeant tout notre sort, lui rendit tout l'état. Quelques promesses alors qu'il eut faites à la mère de remettre ses fils au trône de leur père, il témoigna si peu de la vouloir tenir qu'elle n'osa jamais les faire revenir. Ayant régné 7 ans, son ardeur militaire ralluma cette guerre où succomba son frère. Il attaqua le Parthe et se crut assez fort pour en venger sur lui la prison et la mort. Jusque dans ses états il lui porta la guerre. Il s'y fit partout craindre à l'égal du tonnerre. Il lui donna bataille ou 1000 beaux exploits. Je vous achèverai le reste une autre fois, un des princes survient. Demeurez, Laonis. Vous pouvez comme lui me rendre un bon office. Dans l'état où je suis, triste et plein de soucis, si j'espère beaucoup, je crains beaucoup aussi. Un seul mot aujourd'hui, maître de ma fortune, m'ôte ou donne à jamais le sceptre Hérodogune, et de tous les mortels ce secret révélé me rend le plus content ou le plus désolé. Je vois dans le hasard tous les biens que j'espère, et ne puis être heureux sans le malheur d'un frère. Mais d'un frère si cher qu'une sainte amitié fait sur moi de ces mots rejaillir la moitié. Donc pour moins hasarder, j'aime mieux moins prétendre, et pour rompre le coup que mon cœur n'ose attendre, lui cédant de bien le plus brillant aux yeux, m'assurer de celui qui m'est le plus précieux. Heureux si sans attendre un fâcheux droit d'aînesse, pour un trône incertain j'en obtiens la princesse, et puis par ce partage épargner les soupirs qui naîtraient de ma peine ou de ses déplaisirs. Va le voir de ma part, Imagène, et lui dire que pour cette beauté je lui cède l'empire, mais porte-lui si haut la douceur de régner, qu'à cet éclat du trône il se laisse gagner, qu'il s'en laisse éblouir jusqu'à ne pas connaître à quel prix je consens de l'accepter pour maître. Et vous, en ma faveur, voyez ce cher objet et tâchez d'abaisser ses yeux sur un sujet qui peut-être aujourd'hui porterait la couronne s'il n'attachait les siens à sa seule personne et ne la préférait à cet illustre rang pour qui les plus grands cœurs prodiguent tout leur sang. Seigneur, le prince vient,
et votre amour lui-même lui peut sans interprète offrir le diadème. Ah, je tremble et la peur d'un trop juste refus rend ma langue muette et mon esprit confus. Vous puis-je en confiance expliquer ma pensée? Parlez, notre amitié par ce doute est blessée. Hélas, c'est le malheur que je crains aujourd'hui. L'égalité, mon frère en est le ferme appui, c'en est le fondement, la liaison, le gage. Et, voyant d'un côté tomber tout l'avantage, avec juste raison je crains qu'entre nous deux, l'égalité rompue en rompe les doux nœuds, et que ce jour fatal, à l'heure de notre vie, jette sur l'un de nous trop de honte ou d'envie. Comme nous n'avons eu jamais qu'un sentiment, cette peur me touchait, mon frère, également. Mais si vous le voulez, j'en sais bien le remède. Si je le veux, bien plus. Je l'apporte et vous cède tout ce que la couronne a de charmant en soi. Oui, Seigneur, car je parle à présent à mon roi. Pour le trône cédé, cédez-moi Rodogune, et je n'envierai point votre haute fortune. Ainsi notre destin n'aura rien de honteux, ainsi notre bonheur n'aura rien de douteux, et nous mépriserons ce faible droit d'aînesse, vous, satisfait du trône, et moi de la princesse. Hélas. Recevez-vous l'offre avec des plaisirs? Pouvez-vous nommer offre une ardeur de choisir qui de la même main qui me cède un empire m'arrache un bien plus grand et le seul où j'aspire? Rodogune? Elle-même, ils en sont les témoins. Quoi? L'estimez-vous tant? Quoi, l'estimez-vous moins? Elle vaut bien un trône, il faut que je le dise. Elle vaut à mes yeux tout ce qu'on a l'Asie. Vous l'aimez donc, mon frère? Et vous l'aimez aussi? C'est là tout mon malheur, c'est là tout mon souci. J'espérais que l'éclat dont le trône se part toucherait vos désirs plus qu'un objet si rare, mais aussi bien qu'à moi son prix vous est connu, et dans ce juste choix vous m'avez prévenu. Ah, déplorable prince! Ah, destin trop contraire. Que ne ferais-je point contre un autre qu'un frère? Oh, mon cher frère, oh non pour un rival trop doux, que ne ferais-je point contre un autre que vous? Où nous vas-tu réduire amitié fraternelle? Amour, qui doit ici vaincre de vous ou d'elle? L'amour doit vaincre, et la triste amitié ne doit être à tous deux qu'un objet de pitié. Un grand cœur cède un trône, et le cède avec gloire. Cet effort de vertu couronne sa mémoire. Mais lorsqu'un digne objet a pu nous enflammer, qui le cède est un lâche et ne sait pas aimer. De tous deux, Rodogune a charmé le courage, cessons par trop d'amour de lui faire un outrage. Elle doit épouser, non pas vous, non pas moi, mais de vous, quiconque sera roi. La couronne entre nous flotte encore incertaine, mais sans incertitude, elle doit être reine. Cependant, aveuglés dans notre vain projet, nous la faisions tous deux la femme d'un sujet. Régnons. L'ambition ne peut être que belle, et pour elle, quittée et reprise pour elle, et ce trône où tous deux nous osions renoncer, souhaitons-le tous deux afin de l'y placer. C'est dans notre destin le seul conseil à prendre, nous pouvons nous en plaindre, et nous devons l'attendre. Il faut encore plus faire. Il faut qu'en ce grand jour, notre amitié triomphe aussi bien que l'amour. Ces deux sièges fameux de Thèbes et de Troie, qui mirent l'une en sang, l'autre aux flammes en proie, n'eurent pour fondements à leurs mots infinis que ceux que contre nous le sort a réunis. Il sème entre nous deux toute la jalousie qui dépeupla la Grèce et saccagea l'Asie. Un même espoir du sceptre est permis à tous deux. Pour la même beauté, nous faisons même vœu. Thèbes périt pour l'un, Troie brûlée pour l'autre. Tout va choir en ma main ou tomber en la vôtre. En vain notre amitié t'achète à partager. Et si j'ose tout dire, un titre assez léger, un droit d'aînesse obscur sur la foi d'une mère, va combler l'un de gloire et l'autre de misère. Que de sujets de plainte en ce double intérêt aura le malheureux contre un si faible arrêt? Que de sources de haine? Hélas, jugez le reste, craignez-en avec moi l'événement funeste. Ou plutôt, avec moi, faites un digne effort pour armer votre cœur contre un si triste sort. Malgré l'éclat du trône et l'amour d'une femme, faisons si bien régner l'amitié sur notre âme, qu'étouffant dans leur perte un regret suborneur, dans le bonheur d'un frère on trouve son bonheur. Ainsi ce qui jadis perdit Thèbes et Troie, dans nos cœurs mieux unis ne versera que joie. Ainsi notre amitié, triomphante à son tour, vaincra la jalousie en cédant à l'amour. Et de notre destin, bravant l'ordre barbare, trouvera des douceurs aux mots qu'il nous prépare. Le pourrez-vous, mon frère? Ah, que vous me pressez! Je le voudrais du moins, mon frère, et c'est assez. Et ma raison sur moi gardera tant d'empire que je désavouerai mon cœur s'il en soupire. J'embrasse comme vous ces nobles sentiments, mais allons leur donner le secours des serments, afin qu'étant témoins de l'amitié jurée, les dieux contre un tel coup assurent sa durée. Allons, allons les traindre au pied de leurs autels par des liens sacrés et des nœuds immortels. Peut-on plus dignement mériter la couronne? Je ne suis point surpris de ce qui vous étonne. Confident de tous deux, prévoyant leur douleur, j'ai prévu leur constance et j'ai plaint leur malheur. Mais, de grâce, achevez l'histoire commencée. Pour la reprendre donc où nous l'avons laissée, les Parthes, au combat par les nôtres forcés, tantôt presque vainqueurs, tantôt presque enfoncés, sur l'une et l'autre armée également heureuse, virent longtemps voler la victoire douteuse. Mais la fortune, enfin, se tourna contre nous. Si bien qu'Antiochus, percé de 1000 coups, près de tomber aux mains d'une troupe ennemie, lui voulut dérober les restes de sa vie, et préférant au fer la gloire de périr, lui-même, par sa main, acheva de mourir. La reine, ayant appris cette triste nouvelle, en reçut tôt après une autre, plus cruelle. Que Nicanor,
vivait, que sur un faux rapport de ce premier époux elle avait cru la mort, que piquée jusqu'au vif contre son hyménée, son âme à l'imiter s'était déterminée, et que, pour s'affranchir des fers de son vainqueur, il allait épouser la princesse, sa sœur. C'est cette Rodogune où l'un et l'autre frère trouvent encore les appâts qu'avait trouvés leur père. La reine envoie en vain pour se justifier. On a beau la défendre, on a beau le prier, on ne rencontre en lui qu'un juge inexorable, et son amour nouveau la veut croire coupable. Son erreur est un crime, et pour l'en punir mieux, il veut même épouser Rodogune à ses yeux, arracher de son front le sacré diadème pour ceindre une autre tête en sa présence même, soit qu'ainsi sa vengeance eût plus d'indignité, soit qu'ainsi cet hymen eût plus d'autorité, et qu'il assurât mieux par cette barbarie aux enfants qui naîtraient le trône de Syrie. Mais tandis qu'animé de colère et d'amour, il vient déshériter ses fils par son retour, et qu'un gros escadron de Parthes plein de joie conduit ses deux amants et court comme à la proie, la reine, au désespoir de n'en rien obtenir, se résout de se perdre ou de le prévenir. Elle oublie un mari qui veut cesser de l'être, qui ne veut plus la voir qu'en implacable maître, et changeant à regret son amour en horreur, elle abandonne tout à sa juste fureur. Elle-même leur dresse une embûche au passage, se mêle dans les coups, porte partout sa rage, en pousse jusqu'au bout les furieux effets. Que vous dirais-je enfin? Les Parthes sont défaits. Le roi meurt et, dit-on, par la main de la reine. Rodogune, captive, est livrée à sa haine. Tous les maux qu'un esclave endure dans les fers, alors sans moi, mon frère, elle les eût soufferts. La reine, à la gênée, prenant 1000 délices, ne commettait qu'à moi l'ordre de ses supplices. Mais quoique m'ordonnât cette âme tout en feu, je promettais beaucoup, et j'exécutais peu. Le Parthe, cependant, en jure la vengeance. Sur nous, à main armée, ils font en diligence, nous surprend, nous assiège et fait un tel effort que, la ville aux abois, on lui parle d'accord. Il veut fermer l'oreille, enflé de l'avantage, mais voyant parmi nous Rodogune en otage, enfin, il craint pour elle et nous daigne écouter, et c'est ce qu'aujourd'hui l'on doit exécuter. La reine de l'Égypte a rappelé nos princes pour remettre à l'aîné son trône et ses provinces. Rodogune apparut, sortant de sa prison, comme un soleil levant dessus notre horizon. Le Parthe a décampé, pressé par d'autres guerres contre l'Arménien qui ravage ses terres. D'un ennemi cruel, il s'est fait notre appui. La paix finit la haine. Et pour comble aujourd'hui, dois-je dire de bonne ou mauvaise fortune, nos deux princes, tous deux, adorent Rodogune. Sitôt qu'ils ont paru tous deux en cette cour, ils ont vu Rodogune et j'ai vu leur amour. Mais comme étant rivaux, nous les trouvons à plaindre. Connaissant leur vertu, je n'en vois rien à craindre. Pour vous, qui gouvernez cet objet de leur vœu... Je n'ai point encore vu qu'elle aime aucun des deux. Vous me trouvez malpropre à cette confidence, et peut-être à dessein, je la vois qui s'avance. Adieu, je dois au rang qu'elle est prête à tenir, du moins la liberté de vous entretenir. Je ne sais quel malheur aujourd'hui me menace, et coule dans ma joie une secrète glace. Je tremble, Laonis, et te voulais parler, ou pour chasser ma crainte, ou pour m'en consoler. Quoi, madame, en ce jour, pour vous si plein de gloire? Ce jour m'en promettant que j'ai peine à tout croire. La fortune me traite avec trop de respect, et le trône et l'hymen, tout me devient suspect. L'hymen semble à mes yeux cacher quelque supplice. Le trône sous mes pas creuser un précipice. Je vois de nouveaux fers après les miens brisés, et je prends tous ces biens pour des mots déguisés. En un mot, je crains tout de l'esprit de la reine. La paix qu'elle a jurée en a calmé la haine. La haine entre les grands se calme rarement. La paix souvent n'y sert que d'un amusement. Et dans l'état où j'entre, à te parler sans feinte, elle a lieu de me craindre et je crains cette crainte. Non qu'enfin je ne donne au bien des deux états ce que j'ai dû de haine à de tels attentats. J'oublie et pleinement toute mon aventure. Mais une grande offense est de cette nature, que toujours son auteur impute à l'offensé, un vif ressentiment dont il le croit blessé. Et quoiqu'en apparence on les réconcilie, il le craint, il le hait, et jamais ne s'y fie.
et toujours alarmé de cette illusion. Sitôt qu'il peut le perdre, il prend l'occasion. Telle est pour moi la reine. Ah, madame, je jure que par ce faux soupçon, vous lui faites injure. Vous devez oublier un désespoir jaloux où força son courage un infidèle époux. Si, teinte de son sang et toute furieuse, elle vous traite alors en rivale odieuse, l'impétuosité d'un premier mouvement engageait sa vengeance à ce dur traitement. Il fallait un prétexte à vaincre sa colère, il y fallait du temps, et pour ne vous rien taire, quand je me dispensais à lui mal obéir, quand en votre faveur je semblais la trahir, peut-être qu'en son cœur, plus douce et repentie, elle en dissimulait la meilleure partie. Que se voyant trompée, elle fermait les yeux, et qu'un peu de pitié la satisfaisait mieux. À présent que l'amour succède à la colère, elle ne vous voit plus qu'avec des yeux de mère. Et si de cet amour je la voyais sortir, je jure de nouveau de vous en avertir. Vous savez comme quoi je vous suis tout acquise. Le roi souffrirait-il d'ailleurs quelque surprise? Qui que ce soit des deux qu'on couronne aujourd'hui, elle sera sa mère et pourra tout sur lui. Qui que ce soit des deux, je sais qu'ils vous adorent. Connaissant leur amour, pouvez-vous craindre encore? Oui, je crains leur hymen et d'être à l'un des deux. Quoi, sont-ils des sujets indignes de vos feux? Comme ils ont même sang qu'avec pareil mérite, un avantage égal pour eux me sollicite. Mais il est malaisé dans cette égalité qu'un esprit combattu ne penche d'un côté. Il est des nœuds secrets, il est des sympathies, dont par le doux rapport les âmes assorties s'attachent l'une à l'autre et se laissent piquer par ces je ne sais quoi qu'on ne peut expliquer. C'est par là que l'un d'eux obtient la préférence. Je crois voir l'autre encore avec indifférence, mais cette indifférence est une aversion lorsque je la compare avec ma passion. Étrange effet d'amour, incroyable chimère. Je voudrais être à lui si je n'aimais son frère. Et le plus grand des maux toutefois que je crains, c'est que mon triste sort me livre entre ses mains. Ne pourrais-je servir une si belle flamme? Ne crois pas en tirer le secret de mon âme. Quelque époux que le ciel veuille me destiner, c'est à lui pleinement que je veux me donner. De celui que je crains, si je suis le partage, je saurai l'accepter avec même visage. L'hymen me le rendra précieux à son tour, et le devoir fera ce qu'aurait fait l'amour, sans crainte qu'on reproche à mon humeur forcée qu'un autre qu'un mari règne sur ma pensée. Vous craignez que ma foi vous l'ose reprocher. Que ne puis-je à moi-même aussi bien le cacher? Quoi que vous me cachiez, aisément je devine, et pour vous dire enfin ce que je m'imagine, le prince... Garde-toi de nommer mon vainqueur. Ma rougeur trahirait les secrets de mon cœur, et je te voudrais mal de cette violence que ta dextérité ferait à mon silence. Même de peur qu'un mot, par hasard échappé, te fasse voir ce cœur et quels traits l'ont frappé, je romps un entretien dont la suite me blesse. Adieu, mais souviens-toi que c'est sur ta promesse que mon esprit reprend quelque tranquillité. Madame, assurez-vous sur ma fidélité.